Kako su prema legendi gradovi i države dobili svoje ime? Broj 1. U jednoj bezimenoj državi jedan gospodin je pao s krova dok je radio crijep. Ubrzo je došla hitna pomoć i kada su ga oživljavali, jedan prolaznik je začuđeno upitao: kaj je skočil? Ne, pal. Ne pal! Država bogate kulturne religijske raznolikosti visokih planina i čelavih ljudi! Broj 2! U jednoj bezimenoj državi živjela je dvojezična obitelj koja je pričala hrvatski i njemački. Jedan dan je mama ušla svom sinu u sobu i pitala ga: Heinrich, jesi napravio svoj Hausaufgaben, domaću zadaću? Ja, majka! Ja, majka! Država neke glas pravili količina vutre, kava i brzih ljudi! Broj 3! U jednom bezimenom gradu dva frenda su išli na tulum. Kad su se napili ko stoke, slučajno su se razdvojili, pa jedan od njih išao tražiti onog drugog. Došao je do prve osobe i pitao: Ej, jel znaš gdje je Draželjub? Riga! Riga! Grad bogate arhitekture, najveće središte tržnice i predivnih parkova! Broj 4! U jednom bezimenom gradu radio je jedan jako voljen i simpatični slastičar koji nije mogao reći slovo š. Jedan dan je u njegovu slastičarnu došao novi okus bombona koji su djeca jako voljela. Za manje od 2 dana sve zalihe bombona su skroz nestale. Sljedeći dan je u trgovinu došao mali klinja i pitao: Imate li one nove bombone? Nema, sinko, sve je Oslo. Oslo! Prva europska prijestolnica zelene energije, ekološke odgovornosti, impresivne moderne arhitekture! Broj 5! U jednom bezimenom gradu jednoj bakici je bio rođendan. Kada je pozvala svoju rodbinu, svi su joj donijeli poklone. Otvori poklon, bako! Dobro. O, tava! Ottava! Kanadska prijestolnica bogate povijesti, grad najvećeg klizališta na svijetu i festivala tulipana! Broj 6! U jednom bezimenom gradu zaljubljeni momak je došao ispred prozora svoje voljene dame i upitao ju: Želiš li izaći van do grada? Pa ko bi sve išao? Opatija! Opatija! Šarmantni grad bogate kulturne scene i umjetnosti, najstarije, najpoznatije ljetovalište nevjerojatnih prirodnih bogatstva! Broj 7! U jednom bezimenom gradu momak je šetao ulicom kad mu odjednom prišao reporter za video igrice i pitao ga: Igrate li Fifu ili PES? PES? Zašto? Pa FIFA je dobra, ali PES kara. PES kara! Grad dobili Jadranskog mora, predivnih pješčanih plaža i šetališta te bogate kulturne... U jednoj bezimenoj državi grupa djece je čekala u redu za vožnju u lunaparku. Kad su došli na red, vidjeli su znak za minimalnu visinu. Djeco, možete na vožnju samo ako ste iznad 130 cm. Ja imam 137. Ti možeš. Ja imam 133. Ti možeš isto. Ja imam 129. Haiti! Haiti! Prva neovisna crna republika na svijetu, država vodu religije i rituala te država strikovitih plaža s kristalno čistim vodama i šarobnim kolnim drugima. Broj 9! Jednom bio grad na moru. Bio grad na moru! Grad! Moru! U jednom bezimenom gradu ulicom je šetao momak sa svojim psom koji se zvao Kaj. Kad su došli do livade, Kaj se čučno, ali nikad nije izlazilo. Ajde Kaj, seri! Kaj, seri! Do mnogih povijesnih civilizacija arheoloških nalazišta! Broj 11! U jednom bezimenom gradu dva druga su se našla na ulici. Budući da je bilo jako vruće, jedan od njih je jeo sladoled. Stari, moraš probat ovaj novi sladoled, znaš kak je dobar? Nisam ga još vidio. Toledo? Toledo! Najbolje očuvani srednjovjekovni grad u Europi! Grad noževa! Grad triju kultura! Broj 12! U jednom bezimenom gradu lik je prolazio pored seks shopa na ulici. Zastao je na sekundu ispred izloga. Haha! Gle, kite! Kite! Grad u Finskoj! Crkva jebote! Imaju